Nie chcę czekać na teleport. Kręcę zegar, przecząc bezpośrednio tezą prędko. Z energią słoneczną ku gwiazdom Teslą. Ciężko wieczną transformator. Chuj tam nuda, nie chcę gadać o świetlówkach. Różna spróżnia. Szerzej zdradzam swój postulat, wierzę w prawa, ale staram się coś nagrać. Einstein nagrał aranż, składał Calderara banał. I ta wielokrotna zwrotka Nobla kozak. Obczaj to Skłodowska na beatboxach. Groteskowa postać, morda na akordach. Wokal dodał Polak, popatrz co nas plątał. Nawet Edison zrobił ten hip-hop. Dziadek Erikson dzwonił po piwo. Na katach latał jeden z braci Wright. Mamy was, wydamy pradawny rap.